Assalamualaikum, salam bahagia saudara dan saudari yang dihormati sekalian. Pagi ini saya akan memperkatakan gaya hidup mencuri duit masa depan. Gaya hidup ini sebenarnya dilakukan oleh ramai orang kita. Mungkin jarang akan terdapat orang kita yang tidak menggunakan gaya hidup mencuri duit masa depan ini, khususnya orang moden ini. Mungkin bapa kita, datuk nenek kita tidak menggunakan gaya hidup ini, tapi kita sebagai orang moden, khususnya di kalangan mereka yang makan gaji, memanglah hidup dengan gaya curi duit masa depan. Ya. Apakah yang dimaksudkan curi duit masa depan ini? Maksudnya kita tidak hidup dengan pendapatan kita pada waktu ini. Kita bergantung kepada pendapatan masa depan dengan berhutang, dengan macam-macam kredit, ya, untuk nak beli rumah. Kita beli melalui pinjaman bank. Itu merupakan duit hutang kita, merupakan duit masa depan, sebab kita tidak ada duit membeli rumah. Kita pinjam daripada bank. Jadi kita hidup begitu. Kereta pun begitu juga. Kereta pun kita beli kereta pertama, kita buat pinjaman dengan bank. Itu semuanya uang masa depan, uang yang tidak ada. Dan kita terpaksa membayar balik uang itu bukan 1 tahun, 2 tahun, sampai mana banyak tahun, sampai kalau kita beli selalu membeli dengan cara yang sama. Jadi sampai ke akhir kita pensiun pun kita masih hidup dengan cara yang sama. Malah mau membeli barang kita menggunakan kad kredit card ataupun debit card. Sama saja sekarang ini juga kita membeli dengan cara yang sama. Tak ada duit pun boleh beli, tapi kita pinjam dengan cara membelinya daripada kredit card dan debit card. Jadi semua sekarang begitu, semua perkara begitu kita lakukan, dan ini menyebabkan hidup kita memang selalu berhadapan dengan masalah keuangan. Kalau kita mengguna dengan secara tidak pandai, tidak bijaksana, memanglah kita akan menjadi masalah besar dan menjadi orang yang hidup susah sampai bila-bila masa. Dengan itu kita sekarang perlu berfikir, perlu mencari cara bagaimana kita boleh mengurangkan hidup dengan pendapatan masa depan kita. Bagaimana kita kurangkan perkara itu. Ya, kalau kita tidak dapat nak mengelak, memang tak ada cara lain lah. Tapi kalau kita boleh mengelak, kita mengguna apa yang diperlukan saja. Jangan sampai kita belum ada lagi duit, kita belum lagi ada pendapatan yang mantap, belum ada lagi keuangan yang kukuh, kita dah nak bermewah, nak hidup dengan cara gaya orang kaya. Ini akan menyebabkan kita berhadapan dengan masalah keuangan tak habis-habis. Selain daripada bayar ansuran rumah, bayar ansuran kereta, bayar juga balik kad kredit kita, atau macam-macam lagi. Yang satu lagi pula adalah pendidikan anak-anak. Ini adalah penting juga. Kalau orang itu ada seorang anak, mungkin tak ada masalah. Kalau ada 2 orang anak, akan menjadi masalah. Kalau 3, kalau 4,
memang akan berhadapan dengan masalah lebih besar. Dengan itu, kita semua pada waktu ini jangan terperangkap dengan cara hidup kepenggunaan begini. Ini pengajian pun begitu juga. Pengajian, kita pinjaman. Jadi semua pinjaman. Sekarang ini di Thailand, nak pergi melancong pun pinjaman juga. Boleh pergi melancong dulu, tapi bayar kemudian. Jadi semua kita jadi orang yang hidup dalam gaya hidup duit masa depan ini. Ya, kita tidak dapat lari sebab sistem sekarang ini di mana-mana negara pun begitu. Ada galakan, ada macam-macam propaganda, ada iklan yang menarik gitu gini mendapat uang daripada kita, walaupun bukan uang yang kita ada sekarang, tapi uang yang kita mungkin dapat dari masa depan. Kalau kita kalau sudah bekerja, sudah tentu akan menjadi masalah besar. Tak dapat nak bayar balik, ya, tak dapat nak bayar balik. Dan ini berlaku, memang berlaku pada waktu ini khususnya, sebab ramai orang menganggur pada waktu ini. Jadi kita harus berfikir supaya kita jangan lagi ataupun sekurang-kurangnya batas kepada penggunaan cara itu, yaitu dengan bergantung kepada uang masa depan, dengan bergantung kepada pinjaman. Walaupun ada pinjaman Islam daripada bank Islam, bank muamalat, apapun, dalam apa bentuk pun, dalam bentuk pinjaman. Tapi semuanya adalah menjadi bebanan kepada kita. Ya, ada orang berkata, kalau kita beli dengan duit cash, dengan duit tunai, kita bodoh pada zaman ini. Sebab kita boleh beli dengan pinjaman dan bayaran balik itu pun tidak banyak. Ada yang bercakap begitu. Tetapi kalau 1-2 pinjaman tidak masalah. Tapi kalau kereta pinjam, kita membeli dengan cara pinjaman, dengan cara berhutang. Kalau rumah pun begitu juga. Pendidikan kita pun begitu juga. Cuba fikirkan. Bila kita akan terlepas daripada bayar balik, daripada hutang ini. Makan masa yang begitu lama sampai ke waktu sesudah pensiun. Dan ini berlaku kepada ramai orang begitu. Sebab apabila kita sudah hidup dengan cara mewah, duit hidup dengan cara pinjaman ini, pinjaman bank, pinjaman manapun, ya. Apabila kita hidup, kita nak mewah lagi. Kereta yang kita sudah ada, kita guna 3 tahun, ada kereta baru, kita nak beli kereta baru lagi. Mau kereta baru, dalam hidup kita mungkin kita tukar sampai ke 3 kali, 4 kali kereta. Jadi, apakah mana kita akan terlepas daripada mana bebanan daripada masalah keuangan ini? Tak, saudara dan saudara sekalian. Dengan itu lebih baiklah kita cuba bataskan kebergantungan kita kepada cara hidup gaya mencuri uang masa depan kita. Terima kasih kerana menonton dan kita berjumpa lagi esok. Sekian, wassalam.